Makanya hati-hati lalakian, jangan sampai Anda menjadi dayyus. Nabi menyebutkan, "La yadkhulul jannata dayyus." Kada pacang masuk sorga lalakian nang jadi dayyus. Apa tu dayyus? Dayyus tu laki-laki nang kada bisa manimburu lawan bini dan anak-anaknya. Banyak kada wahini? Banyak. Paibadat abahnya, cangkal mangatik tasbih, licin tasbih di tangan, junggang-jungging sumbahyang sunat, tapi anak di luar nang kaya pelacur putungan. Maulah masuk surganya bapak, tak handak masuk surga, ditarik oleh anak. Stop bah ai, jarnya anak. Ulun masuk neraka. Napa nak ikam masuk neraka? Abah tahu urusan. Nang cangkal baibadat abah, oh kada bisa bah ai. Ulun tanggung jawab pian. Kanapa pian kada mamadahi ulun? Kanapa pian kada mamadahi ulun, kada manasihati ulun? Salah pian. Ayo bah, ke sini bah, masuk neraka bah pian jua. Udah hakun, jarnya bapak. Eh, jar malaikat, masuk kada kah? Tampar nih, jar malaikat. Paksa masuk. Makanya jangan jadi dayyus pian. Cobalah tegas lawan anak bini. Tegas, anak bini tu kewajiban kita maarahkan supaya inya masuk surga. Bibinian pulang mun diarahkan laki jangan melawan. Ini kadang-kadang diarahkan laki nang masuk surga melawan. Babisa-bisa aja madahi aku, aku bisa aja. Bisa ah, bisa ah, leko ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-basyirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahil nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat, para tokoh, para pejabat yang berhadir, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah hari ini kita dikumpulkan oleh Allah bisa berhadir di masjid yang mulia ini untuk bersama maambil berkat, bersama-sama membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita sabarataan mudah-mudahan berkat kita membaca dan mendengarkan sidin, Allah Ta'ala melimpahkan rahmatnya nang banyak lawan kita sabar. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam sudah diperjalankan oleh Allah, sudah diperjalankan oleh Allah, maka di tengah-tengah perjalanan baginda Nabi banyak mendapati pemandangan-pemandangan yang itu menjadi isyarat atau menjadi iktibar atau menjadi pelajaran gasan Nabi dan gasan Wasara fa idza huwa bi'ajuzin ala janibit tariq. Faqalat, "Ya Muhammad, undurni as'alka." Falam yaltafit ilaiha. Qal, "Man hadhihi ya Jibril?" Qal, "Innaha min dunya illa hadhihil ajuz." Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi perjalanannya yang panjang itu, tiba-tiba baginda Nabi bertemu dengan seorang perempuan tua yang berada di pinggir jalan. Perempuan tua itu berkata, "Ya Muhammad, lihatlah sebentar padaku. Aku mau bertanya sesuatu kepadamu." Baginda Nabi tidak menoleh kepada perempuan itu, apakan lagi mau berbicara dengannya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Siapakah perempuan tua itu, wahai Jibril?" Jibril berkata, "Sesungguhnya tidaklah tertinggal dari umur dunia ini, melainkan seperti sisa umur yang masih tertinggal pada perempuan yang tua ini." Ini dilihat oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Pas di perjalanan, Nabi tatamu bibinian tuha. Beliau Nabi, manyaru Nabi, memanggil Nabi, tapi Nabi kada manyinggai. Nabi kada mahirani. "Siapa tu, wahai Jibril?" Jar Jibril menjawab, "Itu adalah perumpamaan dunia, yang artinya umur dunia itu kada panjang lagi sebagaimana umur urang tuha nang pian lihat tadi. Itulah umur dunia, sisanya." Di sini kita paham bahwa ternyata alam nang kita diami ini makin hari makin baparak dengan kehancurannya. Awal-awal sudah dipadahi, ciri kiamat semakin dekat adalah diutusnya Nabi Muhammad. Karena Nabi kita itu nabi akhir zaman. Pas diutus Nabi umur 40 tahun, itu mulai pertanda kiamat sudah dekat. Awal-awal tanda kiamat sudah dekat, lahirnya, apa namanya, dilantiknya atau diutusnya Nabi Muhammad menjadi rasul. Imbah itu tuh berjalan terus dunia nih. Kada lawas lagi umurnya. Dan kita menyadari barataan bahwa umat manusia hidup di dunia ini umurnya makin hari makin berkurang. Kada kaya orang bahari. Umat-umat bahari itu umurnya panjang-panjang banar. Nabi Nuh umurnya parak seribuan tahun. Nabi-nabi yang lain ada yang 500, ada yang 700, ada 800 umur. Ya, bayangkan tuha-tuhanya orang bahari. Ada kita, Nabi kita pun memberikan isyarat sudah meninggalnya Nabi kita umur 63 tahun kurang lebih. 63 tahun. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun, berarti tinggal 1 tahun aja lagi. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun 11 bulan, tinggal sebulan aja lagi. Sebulan lagi pian mahadang, pacang diambili oleh malaikat Izrail. Inilah umur dunia pian. Tapi yang kita lihat, memang dunia itu dihiasi oleh Allah. Makin tuha makin rame. Dunia ini makin tuha makin rame. Bahari kada tapi rame dunia ni. Wayah ini rame. Bahari mun sudah dangarkan radio tuh himung dah. Dapatnya TV datang, hilang radio. TV pulang tunggui urang. Dapatnya TV bakalir. Kalir nih. Hilang, hitam, hitam. Dapatnya TV nang bakalir, hilang TV hitam putih. Ngerti lah TV bakalir? Bakalir, ngerti bakalir? Bawarna. Bakalir ngarannya. Dapatnya TV bawarna, hilang hitam putih. Kada payu lagi. Makin hari makin canggih, makin hari makin harat, makin harat. HP bahari mulai HP simin. Nang tililit-tililit tu wara bahari, harat dah. Bila bisi nang tililit-tililit di kantong, harat sudah bahari. Nokia 1112 bahari. Sudah nukar itu harat pang. Ada nang bawarna, ada nang kada bawarna bahari. Mulai timbul nang bakamera. Kada tapi tapakai lagi simin. Habis bakamera, batambah canggih pulang, ada nang kamera dua pulang. Ada nang kawa maulah macam-macam, sampai nang kaya wahini. Ada aplikasi macam-macam sudah di dalamnya. Satu sisi memang ada baiknya, di sisi nang lain banyak karugiannya jua. Rame pian dunia nih. Bahkan orang wahini tu WA tu nah, kukunciannya muha saurang. Bila kada muha inya kada membuka. Nah, pakai kode, pakai kode gitu orang. Jadi bilanya inya membuka WA, nah, tampai inya muhanya kena terbuka WA-nya. Bila kada ada muhanya, kada mau terbuka. Muha pian misalnya maitihi, kada mau terbuka. Nah, canggih lo ini. Rame dunia ni pian, makin tuha makin, makanya banyak wahini tua-tua lagi, makin tuha makin balali. Makin tuha makin balali pian. Ada ulun pernah tatamu nini-nini umur 55. 55 tu pinanya awak ni kan kada kancang lagi tuh. Pina lirut sudah. Ya Allah, nini, nini. Mamakai napa nini tulak ke pasar? Salawar lijing. Nini tulak ke pasar pakai itu. Uma paninian jako, heh. Sudahnya pulang tulis kaning nang takalok ngintu paninian. La ilaha illallah, kanapa paninian maka kaini? Sakali diteliti napa sidin ni urang baduit, tapi baduitnya hanyar tuha. Bahari lagi anum sakit, kada sawat menikmati hidup. Sakali sudah tuha, harau balali sidin. La ilaha illallah, umur 55 tu ni ai sasadangnya dah. Sadang sudah, pikirakan jangan talalu nang bahimat lagi. Pikirakan lagi napa pacang sasanguan ka dalam kubur kaitu. Ini awak tuha kada pintar. Ada nang umur 50 handak kawin pulang paninian. Handak kawin nya ini. Jar urang lawan kai kan nih, kada, jar urang berondong. Lakiannya umur 30, biniannya umur 55. La ilaha illallah. Ya boleh. Ini pang alam ni rame lah. Nah, jadi judulnya kada lagi janda semakin di depan, yang tua semakin di depan. Nenek-nenek semakin di depan. Amun nini anum tu lain urusan ni, nini tuha ini. Nah, kaya apa lah. Kararamian dunia ya, kararamian dunia wahini. Bahari, urang bahari itu jar, apa urang nyambat bapacaran tu bahari? Bagandak. Bagandak. Bapacarannya versi urang bahari itu jar, batamuan bahalat sing, bahalat dinding. Tu urang bahari jar, bapacaran urang bahari. Bahalat dinding, sing tu ada baluang. Nah, di situ manyucukkan kalingking supaya kawa tasampuk wan kalingking biniannya. Tu bahari. Wahini kada pacang kaitu, bungkas sing. Ada harapan. Lain urusan wahini. Zamannya lain. Ada baapi jar buhannya, lakiannya kada wani tatamu biniannya. Yang Jepang wayah ini sudah. Mun bahari itu ya pakai itu tuh kan, melihat dinding, melihat rumah, asa cukup dorong bahari itu. Cukup maubati rasa karindangan. Ini kada. Nah. La ilaha illallah. Jangan sampai nini-nini itu ba-WA-WA-an jua tuh. Apa nininya nomor 55 ba-WA jua. Ba-WA paninian jua. Bararayuan jua paninian. Ayo kada gampangan nenek semakin di depan. Ini patut diruqyah paninian nang kaya itu tuh. Kebanyakan jinnya di awak itu. Kada ingat dimati lagi kah? Maka kaya itu. Dimapa? Naudzubillahi min dzalik. Umur dunia, inilah umur dunia pian. Dunia ini makin tuha, makin rame. Tapi semakin tuha, kita wajib semakin sadar bahwa alam ini pacang berakhir. Dan tanda-tanda mendekati kehancuran alam itu sudah jauh-jauh hari dipadahkan oleh Nabi kita. Apa di antaranya? Nabi menyebut yang disebut Nabi sebagai asyratus sa'ah, ciri mendekati kiamat, di antaranya an talidal amatu rabbataha. Seorang budak melahirkan patuanan. Seorang budak melahirkan tuan. Apa sindirannya di situ? Kalimat majas, kata-kata majas di situ artinya mendekati kiamat banyak anak-anak yang durhaka kepada orang tua. Kuitan jadi budak, anak jadi tuan. Ini di akhir zaman anakannya dia. Di akhir zaman ini kaya gitu. Ma, tapasakan baju. Col baju, kuitan suruh napas. Ada nang parah lagi. Ma, tapasakan cawat. Ini anak bibini macol cawat nang tatapasakan mun kuitan. Kada bagal. Iya kuitannya hakun jua. Urang jangan hakun bila anak minta tapasakan cawat, tawakakan cawatnya ke muhanya. Mahir jadi kakanak kaya itu. Urusan napas cawat tu saurang, jangan taka kuitan. Banyak nang wahini nang kaya itu. Akhir zaman. Ada lako pian mendengar di TV berita anak memenjarakan mamanya. Didenda lagi sampai berapa miliar. Gara-garanya mamanya maambil hibah nang pernah diberikan kepada anaknya. Mangartilah ngintu urusan agama, mangartilah. Hibah di dalam fikih Islam, pemberian seseorang kepada seseorang. Hibah ngarannya. Pemberian seseorang kepada seseorang. Hibah kada kawa diambil lagi kalau nang memberi ini kadada ikatan napa-napa. Hibah boleh bahasa kalau nang memberi ini adalah kuitannya. Itu dalam fikih, makanya mengaji fikih. Jangan hidup tahu bungul aja baumuran. Kan kuitannya sudah memberiakan, bujur kuitan memberiakan, tapi hak sidin boleh maambil. Dalam fikih, kuitan boleh menarik baksa apa nang sidin bariakan. Nah, tu pahumaan tu kubariakan ka ikam. Inggih, Mai, ulun tarima. Satu saat jar mamanya, kawakah pahumaan tu kujual pulang? Boleh. Itu dalam fikih. Makanya kita harus paham ilmu agama. Hidup tu jangan mangaras bawa liur saurang. Hidup tu sudah ada aturan dari agama. Ya kayak itu. Ini bebaya mamanya handak maambil, pas dikaduakannya ke polisi. Secara hukum dunia bujur ampunnya anak, tapi di hadapan Allah itu anak durhaka. Masuk penjara kuitannya, didenda lagi sampai miliaran. Ayo, anak nang kaya apa nang ini? Di mana bahari lahir? Di pohon binjai kah? Maka lawan kuitan kaya itu. Inilah fenomena di akhir zaman. Fenomena di akhir zaman dan sudah diteliti di mana-mana. Sudah diteliti oleh pakar-pakar ahli, mendekati hari kiamat banyak anak-anak nang durhaka. Macam apa kedurhakaan anak kepada mama abahnya? Di antaranya, apabila anak laki-laki sudah kawin, banyak yang durhaka kepada mama dan abahnya. Kenapa? Inya lebih malawankan bininya daripada mama abahnya. Lebih mengedepankan bininya daripada kuitannya. Inilah yang terjadi. 80% laki-laki imbah kawin dipimpin oleh bininya. Ini ciri kiamat sudah dekat. Binian mamimpin lawan lalakian. Mun sudah urusan sangkut paut lawan kuitan, bamuk setengah mati. Ikam pilih, jar. Handak lawan aku kah lawan umumu kah? Sadarlah, wahai para wanita. Anda itu datang belakangan. Yang melahirkan suami Anda mamanya. Nang mangganalkan laki sampian mamanya. Nang manyakulahkan inya mamanya. Nang maulah inya berpendidikan mamanya. Nang maulah inya sukses mamanya. Lalu inya mangawini sampian. Sampian tadudi datang. Tetap kasih sayang inya lebih kepada mamanya. Kada bisa pian datang-datang hendak menguasai lapangan. Kada bisa. Itu sudah fitrah dalam aturan Islam. Laki-laki itu ampun kuitannya, bukan ampun bininya. Bininya boleh memberi masukan, tapi mengatur secara permanen tidak berhak. Itu dalam Islam. Beda urusannya lawan pian. Kalau pian lagi halus diganalkan mama abah pian, bujang diganalkan mama abah pian, dididik macam-macam oleh mama abah pian. Bila sudah lalakian datang, qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur, halan soh jadi bini sidin, sampian lepas daripada kuitan. Tanggung jawab pertama gasan sampian laki pian, bukan kuitan. Parahatan bujang pian tanggung jawab mama abah pian bibinian ai. Tapi bila sudah pian balaki, tanggung jawab nomor satu laki pian. Bila bini membuka aurat, laki nang dituntut nomor satu oleh Allah, bukan kuitannya. Paham? Tapi bila bibinian bujang membuka aurat, mama abahnya nang dituntut oleh Allah. Makanya hati-hati lalakian, jangan sampai Anda menjadi dayyus. Nabi menyebutkan, "La yadkhulul jannata dayyus." Kada pacang masuk sorga lalakian nang jadi dayyus. Apa tu dayyus? Dayyus tu laki-laki nang kada bisa manimburu lawan bini dan anak-anaknya. Banyak kada wahini? Banyak. Paibadat abahnya, cangkal mangatik tasbih, licin tasbih di tangan, junggang-jungging sumbahyang sunat, tapi anak di luar nang kaya pelacur potongan. Mau lah masuk surganya bapak, tak handak masuk surga, ditarik oleh anak. Stop, Bah ai, jarnya anak. Ulun masuk neraka. Napa nak ikam masuk neraka? Abah kada tahu urusan. Nang cangkal baibadat abah, oh kada bisa, Bah ai. Ulun tanggung jawab pian. Kanapa pian kada mamadahi ulun? Kanapa pian kada mamadahi ulun, kada manasihati ulun? Salah pian. Ayo bah, ke sini bah, masuk neraka bah pian jua. Udah hakun jarnya bapak. Eh, jar malaikat, masuk kada kah? Tamparnya jar malaikat. Paksa masuk. Makanya jangan jadi dayyus pian. Cobalah tegas lawan anak bini. Tegas, anak bini tu kewajiban kita maarahkan supaya inya masuk surga. Bibinian pulang mun diarahkan laki jangan melawan. Ini kadang-kadang diarahkan laki handak masuk surga melawan. Babisa-bisa aja madahi aku, aku bisa aja. Bisa ah, bisa ah, leko ah. Kan kayak itu, itu gunanya. Gunanya orang bisi laki ada pimpinan di dalam rumah tangga. Jadi penelitian nih, penelitian para ahli mengatakan 80% setelah laki-laki kawin dengan bibinian, rata-rata mama abahnya berucap, "Aku kada hakun diam sarumah lawan si Utuh." Kenapa kada hakun? Karena bininya talalu harat. Itu 80% kan. Sebaliknya, bila kuitan bisi anak bibinian, hakun haja minantu lalakian diam di rumahnya. Kenapa? Karena anak bibinian itu dijadikan lakinya raja di dalam rumahnya. Kenyataan apa kada pian? Nang kaya itu. Itu diteliti 80% sudah ahli menyatakan demikian. Kenyataan. Memang untuk mencegah demikian yang lebih aman itu kita imbah kawin langsung balain rumah. Itu untuk mencegah supaya jangan ada cekcok antara minantu dan mintuha. Kebanyakan ngarannya urang lain datang membawa adat lain, lalu kada mau rasuk. Mintuha kaini, minantu nang kaini, laki ini tangah-tangah. Malawankan ka kanan, talawanakan kuitan, malawankan ka kiri, talawanakan bini. Jadi mau kada mau jadi lelaki ini buah simalakama. Mau kada mau maju kena, mundur kena, ka higa salah, ka kiri salah. Salah tarus berataan. Maka jadi laki-laki bisa-bisa mengambil keputusan. Ambil keputusan yang terbaik, jangan menyakiti kuitan, jangan menyakiti bini. Itu nah. Uyuh pian nang kaya itu. Uyuh. Ini akhir zaman, an talidal amatu rabbataha. Banyak anak nang wani lawan kuitan. Ingatakan ha pian, bila pian wani lawan kuitan pian, pian kada pacang mati kecuali pian marasai anak pian wani jua lawan pian. Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah ya Rabbi, dengan berkat hujan nang turun ini, sebagaimana banyaknya titik hujan yang Engkau turunkan ke muka bumi, berikan kami rahmat sebanyak titik hujan ini ya Rabb. Berkat hujan yang Engkau turunkan ini, turunkan ridha Engkau sebanyak titik hujan yang Engkau turunkan saat ini ya Rabb. Luaskan rezeki kami yang halal. Luaskan rezeki kami yang halal. Luaskan rezeki kami yang halal serta banyak sebagaimana jumlah titik hujan yang Engkau turunkan saat ini ya Rabb. Selamatkan kami berataan ya Rabb dunia sampai akhirat. Selamatkan kami beserta anak cucu kami ya Rabb dunia sampai akhirat. Selamatkan kami semuanya ya Rabb dari dunia sampai akhirat. Kumpulkan kami bersama Nabi Muhammad di dalam surga-Mu ya Rabb. Amin ya Rabbal Alamin. Dengan berkat Rasulullah, dengan berkat majlis hari ini, dan dengan berkat hujan yang sedang Engkau turunkan ini ya Rabb. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salah satu doa mustajab itu ketika awal hujan turun. Jadi kita bila hujan turun, lakasi berdoa. Kita hujan tuh biar maambun, biar tatap banyak. Ya Allah, ulun minta duit 100 ribuan. Sebagaimana banyaknya titik hujan. Wah, kada kehitungan pian. Biar maambun, apalagi nang mana yuto nang kaya ini. Labatnya. Rasa-rasanya hanyar ini hujan lah. Ulun acara di Tembilahan nih. Hari ini hari yang ke-8. Sabtu, 8, oh, 9 ya hari ini. Hari ke-9, 10. 9 malah. Hari ke-9. Kada pernah tetamu hujan, juga hari ini nah. Tetamu hujan di sini. Tanjung Lajau. Tanjung Bidadari. Tempat bidadari mandian. Ujar Pak SO, Pak Syamsuddin Uti, Tanjung Lajau itu guru banyak bidadarinya. Orangnya cantik-cantik guru. Hati-hati guru. Aduh, itu dipasani oleh Pak Wakil. Anu, orangnya cantik-cantik di Pak Wakil. Hati-hati ke Tanjung Bidadari. Tapi biar bungas-bungas orang Tanjung Bidadari, kada kawa jua ulun batinggal. Masalahnya bini ulun umpat pang. Yes. Santai. Begaya. Ada ulun dasar katuju manggayai bini pian. Nang kada begaya ada rami. Cuma nang manggaya, nang digayai wara bisa maanggap rajin. Pian lamun kahujanan bakitar masukkan ke dalam. Tuh kasihan. Bisa merapat lagi, Pak. Bisa merapat lagi maju ke depan. Itu kasihan yang di sana, yang di tanah kasihan. Bisa merapat ke muka sini lagi. Bisa masuk ke dalam pian, masuk ke dalam. Ini orang bakitar aja nah. Nah, jadi Nabi tadi menyebutkan di antara ciri kehancuran alam ini semakin dekat, Yakni, apa namanya, banyak anak-anak yang durhaka. Anak yang durhaka kepada kuitannya. Ini yang terjadi di akhir zaman, mendekati akhir zaman. Cerita zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada kisah Alqamah. Alqamah itu sahabat Nabi. Gawiannya sembahyang berjamaah kada pernah tatinggal di belakang Nabi Muhammad. Bayangkan pian amalannya. Kada pernah tatinggal salat berjamaah di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi waktu Alqamah handak meninggal dunia, Alqamah kada kawa mengucap la ilaha illallah. Kada kawa. Kenapa Alqamah kada kawa berucap la ilaha illallah? Karena Alqamah ada memiliki kesalahan kepada mamanya. Saat Alqamah sakarat, sakaratul maut Alqamah, maka Alqamah ditalkinkan zikir oleh sahabat yang lain. Keras lidahnya Alqamah, kada kawa mengucap la ilaha illallah. Dipanggil Nabi kita Muhammad, "Ya Rasulullah, Alqamah handak meninggal dunia. Lidahnya kada kawa mengucap la ilaha illallah. Tolong pian ya Rasulullah datangiakan." Didatangi oleh Nabi kita, ditalkinkan oleh Nabi kita, "La ilaha illallah." Keras ilatnya Alqamah. Kada kawa mengucap la ilaha illallah. Sampai Nabi berucap, "Mana mamanya Alqamah? Apakah masih hidup atau sudah meninggal?" Jawaban yang lain, "Mamanya Alqamah masih hidup." Masih hidup mamanya Alqamah. Ujar Nabi, "Panggil mamanya Alqamah, panggil, suruh ke sini." Dipanggil oleh sahabat. "Wahai mamanya Alqamah, itu anak pian si Alqamah handak meninggal dunia. Pian disuruh Rasulullah ke sana." Apa jawaban mamanya? Ujar mamanya, "Aku kada rigi handak ke sana. Kada parlu aku ke situ. Alqamah sudah menyakiti hatiku. Alqamah lebih melawankan bininya daripada aku. Aku sakit hati," jar umanya. Kada mau umanya datang. Sampai diucapi oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sahabatku, sampaikan kepada mamanya Alqamah, apabila sidin kada mau datang, Alqamah kami bakar hidup-hidup. Daripada inya dimakan api neraka, lebih baik bedahulu kami bakar di dunia." Datang lagi utusan ke rumah mamanya Alqamah. "Wahai ibu, anaknya sampian pacang dibakar hidup-hidup oleh Rasulullah. Pacang dibakar hidup-hidup." Mandangar anak handak disalukut hidup-hidup, pian, mamanya Alqamah langsung tulak menuntii. "Ya Rasulullah, jangan dibakar anakku. Sejahat-jahatnya Alqamah, inya tetap anakku. Kada tega pian kuitan tu melihat anak handak dibakar. Kada tega." Jar Nabi, "Maukah pian memaafkan kesalahan Alqamah?" Apa jawaban mamanya? "Mulai saat ini aku meridhoi Alqamah. Aku merelakan segala kesalahan Alqamah." Bah umanya tuntung baucap, langsung Alqamah kawa mengucapkan la ilaha illallah. Meninggallah Alqamah dalam keadaan baik karena sudah dapat ridho daripada mamanya. Bisa dibayangkan pian kan kesalahan Alqamah. Kesalahan Alqamah cuma malawankan bini. Menomorsatukan bini daripada mamanya. Akhirnya handak mati, ilatnya kada kawa membaca la ilaha illallah. Untung mamanya masih hidup. Untung mamanya Alqamah masih ada, sehingga Alqamah kawa minta maaf, minta ampun lawan mamanya. Mamanya pun meridhoi. Itulah pian kunci kita hidup bahagia dunia sampai akhirat. Kalau pian handak bahagia dunia sampai akhirat, wajib pian dapat ridho urang tua, wajib pian dapat ridho guru. Pasti bahagia. Bahkan doa mama abah kita itu kada bahajat dengan waktu dan tempat. Doa mama abah kita, di mana pun sidin berdoa, wayah apa pun sidin berdoa, pasti diijabah oleh Allah Ta'ala. Pasti, ya. Di mana pun mama abah kita berdoa. Ini keramat nang bujur-bujur ampuh di dunia. 100 orang wali bakumpul berdoa, hanyar bisa menyamai doa satu orang tua kita. Saikung orang tua kita menyamai doa 100 orang wali. Kamana pian cari wali 100 ikung? Tuh cungkung-cungkung di rumah mama abah. Harat pada wali itu doanya. Kabul. Hai manusia, jar urangnya, hormati ibumu kan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Keramat paling ampuh di dunia doa mama, doa abah. Orang sukses barataan didukung, diridhoi oleh mama abahnya. Kada ada orang sukses nang kada dapat ridho kuitan. Sekalipun ada orang sukses tanpa ridho orang tua, lihat hasilnya, hatinya pasti kaya dalam neraka. Hati aja pian. Oh, sugih jar sidin tuh, tapi wani lawan kuitan. Hati aja, sugihnya kada nyaman. Sugihnya bukan membawa kebahagiaan, tapi sugihnya malah membawa kesengsaraan. Gara-gara katulahan lawan kuitan. Ayolah yang masih bisi kuitan, syukur, berbakti lawan kuitan. Kuitan masih hidup, ayo ambil kesempatan berbakti lawan sidin. Tampulu sidin masih ada. Kena kuitan kadada lagi, hanyar menyesal pian. Wayah ini ada tasalah, nyaman minta maaf karena kuitan masih ada. Coba kena sidin sudah mati, kemana pian nak minta maaf? Sujud pian di hadapan kubur, belum tentu dapat maaf dari kuitan. Tampulu sidin hidup, pintai doa sidin, pintai keberkahannya lawan sidin, cium tangan sidin. Mencium tangan tuh dihiyut, udara nang ada di tangan sidin tuh dihiyut pakai hidung kita. Nah, dicium, nah, dihiyut, dihirup udaranya. Ini mencium tangan kuitan ka dahi. Siapa melajari basalaman ka dahi? Dan mencium tangan ke sini. Kenapa basalaman diandak ka pipi? Siapa melajari? Orang basalaman tuh diandak ka hidung. Ini basalaman diandak ka pipi. Siapa melajari? Artis melajari di TV. Tuh nah, banyak kakanakan masih kada tahu urusan basalaman. Basalaman maandak ka pipi. Ini bukan ajaran kita. Ajaran kita tuh basalaman ka hidung, dicium tangan orang nang kita basalaman tuh dicium, dihirup udaranya. Bebau guru ai jar tangan kuitan, biar bebau, tangan nang bebau tuh nang mangganalakan ikam bahari. Tangan nang rusak tu kita manjapai tangan kuitan nah, pecah-pecah. Banyak bakulu. Itu bahari nang mangganali kita. Datang di mana kita bahari, mun kada datang di mama abah? Nah, sambil basalaman tu sambil mikirakan, oh, kaya ini bahari nah. Uyuhnya sidin manyakulahakan aku. Uyuhnya sidin bahari nukarakan susu. Maka susu nang harat pulang panginuman. Kada mau nang murah, bila nang murah sakit parut. Tukarakan kuitan nang larang, bahutang kuitan, gali lubang, tutup lubang demi anak. Sudah ganal, kada mangganang lagi lawan kuitan. Di mana harga diri kita? Makanya pantas saja pang diucapakan kasih ibu kepada beta bagai sang surya menerangi dunia. Tapi kasih anak kepada mamanya, kepada abahnya sepanjang galah. Kawa diukur, kaya pananjak jukung. Tapi kasih kuitan kepada anak sepanjang masa. Ayo tampulu, tampulu kuitan nang masih hidup, disayangi, diharagu baik-baik, berbakti lawan sidin. Ini yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara tanda kehancuran alam semesta, banyaknya anak-anak nang wani lawan kuitan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Dan kada hanya itu yang disebutkan Nabi, bahkan di sambungan hadis itu Nabi menyebut wa an taral hufatal urata, dan seterusnya Nabi menyebut di situ kaum melik, para penggembala kambing, orang-orang di Arab sana berlomba-lomba maulah bangunan yang tinggi-tinggi. Bangunan-bangunan mencakar langit itu wayah ini banyak di Arab ya. Kada usah jauh-jauh pian malihati. Jam nang paling tinggi di Masjidil Haram, gedung paling tinggi itu bisa pian lihat saat pian ke Mekah. Di Abu Dhabi, Abu Dhabi itu ada Uni Emirat Arab, ada memiliki gedung yang tinggi sampai 850 meter. Kurang sedikit 1 kilometer tingginya gedung ke atas. Bayangkan ya, 1 kilometer dari sini ke mana? Cagatakan ke atas. Berapa tingkat itu gedung dimiliki oleh Uni Emirat Arab Abu Dhabi? Itu tanda kiamat sudah dekat. Di Arab banyak bisi gedung. Wadah kita ini masih randah-randah bangunan. Masigit ya randah-randah kan. Wadah kita ini ketahuan bangunan bahari. Bangunan bahari itu pasti randah. Bila bangunan wahini tinggi-tinggi banget. Ada nang 4 meter ke atas kan. Orang di Arab sana tinggi-tinggi gedung pian. Itu ciri kiamat sudah dekat. Bahkan di Arab wayah ini banyak sungai-sungai. Ada lagi nang kaya bahari. Bahari nang basungai itu di Palestina aja. Wayah ini, Pak, di Makkah gin banyak taulah sudah. Napa? Anu, Bang, macam-macam penyebabnya. Ini sudah kiamat makin parah, kiamat makin parah. Sampai dalam hadis yang lain Nabi menyebutkan di antara ciri kiamat sudah dekat, zahara mautul faj'ah. Nampak banyak orang-orang mati mendadak. Coba pian rasakan wayah ini, banyak kada orang mati mendadak? Sehat ja urangnya, hanyar malam tadi ja saruan, subuh, bayu subuh pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah abahnya si Anu bin si Anu. Hah, gitu saikung. Hanyar malam tadi aruhan. Ya am tuh, kauyuhan pang sidin nih jadi mati. Mati mendadak itu ciri mendekati kiamat. Naudzubillah min dzalik. Bahayanya mati mendadak tuh pian busiah. Busiah mati rahatan bemaksiat. Naudzubillah min dzalik. Itu nah khawatirnya. Mun mati rahatan di masjid ini bagus ya. Rahatan bemajlis, rahatan hadir nang kaya ini. Habis umur, nyaman banar, masuk surga mati. Busiah pang mati rahatan kada baik. Rahatan manguncang dadu. Nah, kolok, kolok, kolok. Plak. Kaya apa? Mati rahat mainan, main judi. Naudzubillah min dzalik. Inilah dunia, pian. Dunia kita ni makin tuha sudah. Makin parak lawan arinya, makin parak lawan kiamat. Tanda-tanda kiamat tu makin banyak. Seperti banyaknya jumlah kaum wanita di muka bumi. Yaksuran nisa, kata Nabi, wa yaqillar rijal. Banyak bibinian, sedikit lalakian. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Sampai-sampai satu laki-laki berbanding 50. 50 bibinian perbandingannya. Ini mendekati kiamat. Kada mustahil pian orang kawin bila batianan baanak binian. Bila kawin baanak binian, bila kawin baanak binian. Bibinian haja nang kaluar. Itu menandakan tanda kiamat sudah dekat. Banyak binian di akhir zaman. Ayo, ini kita nah hadir nah, banyak lakian kah banyak binian? Kira banyak binian pang. Kalkulasinya kada percaya, hitung ai. Ada nah hakun mahitung. Talalu cangkal. Banyak bibinian daripada lalakian. Ini mendekati kiamat. Dan makanya, Pak ai, di akhir zaman ini banyak bibinian nang kada tapakai. Banyak stok-stok bibinian kada tapakai. Karena lakian sadikitannya, biniannya banyak. Itu gin bibinian masih bamamai lagi wahini. Bamamai. Padahal supaya bibinian tu kawa tapakai, maka lakian tu disuruh kawin sampai empat. Supaya nang kada tapakai itu kawa dipakai. Nang ini ini tetap bibinian kada kawa toleransinya. Bila urusan manambah bini, pasti amuk. Kada kawa toleransinya. Padahal kalau Anda mau memahami, wahai para wanita, ini tujuannya supaya Anda-Anda bisa bahagia. Apa gerang? Mangilar banar ya, situ tuh. Sebujurnya tuh untuk membahagiakan kaum wanita, tapi wanitanya nang kada mau diajak bahagia. Aku abahnya ai urusan kada baduit, oke. Urusan tahutang, oke. Bagamatan kita bayari, tapi urusan dimadu, aku kada bisa toleransi. Kada kawa abahnya, sakit. Sakitnya tuh di sini. Berat abahnya ai. Coba Anda balik. Ulun jadi pian, pian jadi ulun kaya apa? Masalahnya kada kawa dibalik, Cil ai. Sudah lalaki ni lalaki ai seumuran. Kada kawa lagi disuruh berubah jadi bibini. Mun kami nang lalaki disuruh, habisam. Jadi, nah, ngalih kena. Membuka salon ha pulang. Masuk, masuk. Handak bacancang kah, handak bacatok aja. Mauk jangan datang. Cancang kada, jangan bacatok kada, batimpas aja kita berataan. Nah, mauk banar. Handak bacancang kah, handak bacatok. Siang Arbain, ngaran malam Arbainah, Bang. Ti ngarannya hati-hati ya. Manusia rakitan tu dilaknat oleh Allah Ta'ala. Jangan diparaki urang nang kaya itu. Maka ngarannya bisa Imah jua macam-macam, Idah, Irus. Itu nama-nama yang biasa dipakai oleh mereka. Nya hati-hati pian bamalam-bamalam tuh, hati-hati. Anu yang ai, jar ikam mun handak bamalam tuh lawan Imah sakamar. Di mana, Cil, Imah tuh? Di situ, Imah. Sakali babuat tajapai bulu batis, mancagar bulu batis. Eh, ikam siapa? Mahlina kah? Lain jar aku, Mahlan jar. Nah, cucuk ai bulu batis bilang mancagai. Eh, Mahlan kah subalah jar, pindah-pindah ka kamar subalah ada Idah jar. Ada Idah jar kamar subalah. Sakali bapindah ka subalah, japai kapala bagundul. Ikam siapa jar? Dahliati kah? Aku Dahlan jar urang. Aduh. Eh, mun salah aja Idah bapindah ka kamar Igus bagang. Wadah Igus. Igus. Baya masuk langsung ai. Napa ni Rusmiati kah? Lain jar aku, Guslan jar. Ayo, udah gagampangan. Imah, Idah, Irus. Sakalinya Mahlan, Dahlan, Ruslan. Dikira tu Imah, Idah, Irus bibinian. Sakalinya pas lalakian. Hati-hati pian. Wahini banyak manusia-manusia rakitan. Hati-hati manusia rakitan. Ini alam-alam kita nih, ya Allah, tuha banar sudah, tuha, tuha. Banyak ciri-ciri nang makin mendekati kiamat tuh banyak banar. Tinggal kita mahadang ciri-ciri nang ganal. Maka ciri kiamat tuh jar nang kaya tasbih. Tasbih tu kan baikat, baikat aja. Bila mulai tatatak sabuting, des, pagat, barintit aja datang. Bila mulai datang sabuting, basambung, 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 sambung. Sama wayah ini tu kaya itu tu, basambung-sambung, ciri kiamat tu makin baparak, makin baparak, makin baparak. Basambung, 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 basambung. Itu aja tu gawiannya. Heh, ayo. Apalagi kena Dajjal, Dajjal keluar, hati-hati banar pian. Dajjal tu alim orangnya, pintar, sakti. Rancak kena hipnotis oleh Dajjal bibinian. Makanya nang paling tadahulu taumpat fitnah Dajjal bibinian. Hati-hati wahai kaum wanita, kuatkan iman Anda, rancaki baca Suratul Kahfi. Kalau bisa Anda hafalkan 1 sampai 10 surah Kahfi, supaya Anda jangan terhipnotis dengan godaan Dajjal. Dan bibinian ini nang paling lemah sehingga dapat digodanya oleh Dajjal. Makanya sebagian para ustadz menganjurkan, apabila pian mendengar Dajjal sudah datang, bini pian, pian jarat di rumah. Jarat batisnya, jarat tangannya, supaya jangan berjalan handak manuntii Dajjal. Karena hipnotis Dajjal tu kuat tarikannya. Bibinian tu penasaran handak malihati Dajjal, padahal bungas ja, kada muring urangnya. Muring sing. Nah, sudah muring sing pulang. Muring sing. Liwar muringnya. Kada meri kapingin lalu muha Dajjal tu. Tapi binian katuju handak malihat Dajjal. Jadi supaya inya jangan malihat Dajjal, jarat batisnya, jarat tangannya. Jadi ibu-ibu, kalau misalkan kami menjarat tangan pian, menjarat batis pian, pian jangan sarik. Karena kami ingin menyelamatkan pian daripada Dajjal. Tapi tu pas Dajjal datang kaina. Mun wayah ini jarat pian tu lain wahana ngitu. Apa jarnya bini bajarat aku supaya umurmu selamat dari fitnah Dajjal. Oh, jar. Habis nya bini 4-5 hari dijarat haja dalam kamar. Bungulan nya bini aku jadi orang gila pulang ini. Nah, inilah sudah alam kita nih, dunia kita nih sudah artinya tuha banar. Maka dari itu, pesan daripada Isra Mi'raj pada hari ini, Nabi bertemu dengan orang tuha, simbol daripada umur dunia. Paham-paham ja kita barataan bahwa hidup di dunia ni kada salawasan. Hidup di dunia ni satumat haja, nang satumat inilah gunakan untuk baamal ibadat. Gunakan baik-baik. Di mana ada kesempatan pian menggawi amal ibadat, gawi baik-baik. Di mana ada kesempatan menyumbang, sumbang. Di mana ada kesempatan berzikir, berzikir. Di mana ada kesempatan nuntut ilmu, nuntut ilmu. Alhasil, di mana ada kesempatan berbuat baik, gawi kebaikan. Tujuannya gasan keselamatan kita jua dunia sampai akhirat. Itulah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kawa dipaham, ada manfaatnya untuk kita sabarataan. Mudah-mudahan berkat majelis hari ini semuanya diampuni dosa-dosa oleh Allah, diampuni daripada dosa kecil maupun dosa besar. Mudah-mudahan semuanya yang berhadir kabul hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan barataan selamat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Demikian, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah ulun datang ke Tanjung Bidadari lagi. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Tapi kalau sudah ada kamar mandi di rumah, kada usah lagi ke sumur di ladang. Kajauhan. Oke. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah, jangan dimasukkan ke dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti karena kada ada gunanya. Apa nyimpani jarum dalam peti? Bungulan. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung perkutut, burung belibis, burung merpati, burung dara, itulah nama-nama burung. Ya Allah, ya Rabbi. Anak singa gugur ke jurang, mati. Habis saya kisahnya dah. Oke, mungkin situlah nang ulun sampaikan, minta ridha, minta halal. Mudahan kita bertemuan kembali di lain kesempatan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.